Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun aiyóre añára Baluhali mazé aiyóre foóñssi, ekkán boro modorasat mazé kessú fuain ókkolore Romzanor ar age tará fonná farat ar accíl. Aiyóre de asé emtihanor lodde añára onorar muúntu ítara leká fora kessú jinis ókkol tuli diyum. Añárar board or zoriya, hás gorí ore beca beci báiyain ókkole ar mastor ókkole, moloi sáb ókkole de asé, añárar zubanor elómore foriyóre de asé, Kuran edde hádisor buzor hoódde jinissan añára ítarattún zani farir ar dekír añára sókor sámne. Hé hísabe añára onorá beggúnore aros gorír, iyattún aró baráiyore de asé hamore onorá nizo, zaháte nizor koumor ar nizor zatiye de asé elómore de asé hára gorí lot faiyé de asé, Kuran edde hádisor de asé buzi, Kuran edde hádis mozin amol gorí muúmor zindigire thík gorí fare fán gorí ore. Tóile añára ehón saiyum tarár leká edde ar fora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, toi cúkuriya hísabe onorar hañsé zahér gorí de ki buli hoilé, modarasa yián óiye de kemp, 32cán kemp asé ere. Kempor bútore yián kemp 9, 9 lombor kempot Jamiyatu Cék Muhammad Iliyas Muhammad Ayub. Toi yar age yó yiánor maze fuainde emtihan dedde, fonná foredde, nila video ókkol bóut tula giyé. Inde mace mace, háftaye háftaye ek zai emtihan temtihan ó, bosori emtihan, 6 maci emtihan, 3 maci en ó. Toi mesal hísabe haddán tula za. Bout maincé foijjé, ere bútottu hodún emtihan di fare de duror kabel óiye, uggúa onorar nozoror maze ya aiyér de ya, ibá uggúa, Jamiyatu Cék Muhammad Iliyas, ziyan kempor maze, 32cán kempor maze dhoóñr modarasa ziyan asé, 1100 adde 1200 or maze maze fuain asé. Rani training loi de, Rohingya fonnát training loi baade, 10-20 din foriyóre, alhamdulillah, emtihan de diya beci cúndor gorí leké teké. Te onora beggúne ekkena ikká tawajju diban. Zatar bútore de nizor egana guccí, morot maiya, fua fura, juanore fonná ibá foribálla, fonná ibáre nizor hás karbaror maze bebohár goríbálla buliyóre beggúne aros goríba buli. Ar ere kitab sábar ham asé, ustad ókkolore kessú diya tuwar ham asé, inor maze onora kessú modot goríba buliyóre, onora, añára Rohingya koum zere zere asó, ebbe ze decót asó, beggúnor hañsé añára aros gorí. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Onora ze honó ekkán nizor háyator bútore ham goró, yián Allah razi ódin gorí goríbolla onora Allah toufik douk. Zedún bálai ham ókkol goijjó inore, una tákile una yiánore fura goríyore Allah taalaye becittu beci ajor adde suwab douk. Ehón añára saiyum ítarar leká, ítara hosón hondilla cúndor gorí leikké, ete beci fuain ókkol asé, hás gorí modorasa yián añárar uzure hoiyé, yián ekkán boro modorasa, tokriban 1100, 1200 foijjonto fuain táke de héndilla ekkán modorasa, hér bútore de asé kessú kessú basi basi fuain ókkol, ze tará niki nizor zubanore foribállai, nizor fonnáre foribállai, nizor fonnáre de asé likibállai arzu tamanna goijjé de hér bútore kessú fuain, aró beca beci fuain ókkol foijjé, ítara emtihan dito aái no fare de héndilla kessú fuain, tarare de asé emtihanor maze no lo. Toi ere sóon ítara leikké de hondilla cúndor cúndor gorí ore. Añí onorare ekzon ekzon gorí deháir. Toi sóon onora ere kuttu leikké de uggúa yó ore de, yián douradar asé, buijjó né de. Toi onora beggún tarallai buli ore dua goríban, hás gorí onorattún tarallai duar aros gorír. Assalamu alaikum wa